Cambiando de tema, los cientos de pasajeros de un vuelo de Air France que viajaba desde Mauricio con destino a París se recuperan del tremendo susto que pasaron después de que la tripulación se vio obligada a realizar un aterrizaje de emergencia en el aeropuerto de Mombasa, en la costa de Kenia, por una amenaza de bomba. Las autoridades informaron que varios pasajeros fueron arrestados tras conocerse que podrían estar relacionados con esta amenaza. Lucía Burga tiene más de este incidente. El Boeing 777 de Air France con 473 personas a bordo despegó de Mauricio en el Océano Índico a las 9 de la noche rumbo al aeropuerto Charles de Gaulle de París, cuando en pleno vuelo los pilotos solicitaron un aterrizaje de emergencia esta madrugada. El aeropuerto de Mombasa recibió una llamada de emergencia de Air France. El aterrizaje fue autorizado y los pasajeros fueron evacuados a salvo del avión. Dentro del avión se hallaba un dispositivo sospechoso. Había algo en el baño, era como algo extraño, como una bomba o algo así. La supuesta bomba, una caja con un temporizador acoplado, había sido instalada en el baño de la aeronave. Miembros de la unidad antiterrorista de la policía keniana desmontaron el artefacto y lo entregaron a expertos en explosivos. Tras el debido análisis, se trata de una falsa alarma y sabemos que el artefacto no iba a ocasionar una explosión o daño al avión. El presidente de Air France además reveló que se trataba de un objeto que era una combinación de cartón forrado con hojas de papel y donde había un cronómetro casero. Francia está en alerta máxima desde los ataques terroristas del 13 de noviembre que cobraron la vida de 130 personas. El vuelo 463 de Air France es el tercero en ser desviado en las últimas semanas. El 18 de noviembre, 2 vuelos procedentes de Los Ángeles y Washington, D.C., fueron desviados tras recibir amenazas de bomba que también resultaron falsas. Los pasajeros aún no salen del más reciente susto. No lo puedo entender. Este mundo está loco. Al menos 6 pasajeros del vuelo de Air France están siendo interrogados por agentes kenianos y franceses. Arasa es un verdadero alivio para los pasajeros que ahora pueden continuar su viaje a París y reencontrarse con sus familiares a solo días de la Navidad. Es todo por mi parte, regreso contigo. Así es, pero el susto nadie se los quita.